Ini bukan burung, bukan juga pesawat. Ini ikan pari Mobula. Dikenal sebagai setan laut, Mobula bisa terbang keluar dari air setinggi 2 meter. Tapi kenapa mereka melakukan itu? Ada yang bilang buat menarik pasangan. Ada juga yang bilang untuk mengusir parasit. Dengan lebar tubuh mencapai 5 meter, Mobula termasuk ikan pari terbesar di dunia. Tapi tenang, mereka sama sekali tidak berbahaya bagi manusia. Mereka sering ditemukan berenang berkelompok, terutama di perairan tropis dan subtropis. Sayangnya, beberapa spesies Mobula terancam punah karena penangkapan berlebihan.